¿Sabías que? Un agujero negro es un objeto astronómico con una fuerza gravitatoria tan fuerte que nada, ni siquiera la luz, pueda escapar de él. La superficie de un agujero negro, denominada horizonte de eventos, define el límite donde la velocidad requerida para evadirlo excede la velocidad de la luz, que es el límite de la velocidad en el cosmos. La materia y la radiación son atrapadas y no pueden salir. Las ondas acústicas que provienen del agujero negro se han transpuesto 57 y 58 octavas hacia arriba para que sean audibles para el oído humano. La NASA hizo esto evidente el audio el domingo 22 de agosto, que la Agencia Espacial Estadounidense describió como el sonido de un agujero negro. La idea errónea de que no hay sonido en el espacio se origina porque la mayor parte del espacio es un vacío, lo que no permite que las ondas de sonido viajen. Un cúmulo de galaxias tienen tanto gas que hemos captado el sonido real. Aquí está amplificado y mezclado con otros datos para escuchar un agujero negro, así tuiteó la cuenta de la NASA dedicada a los exoplanetas. El cúmulo de galaxias que se está escuchando es Perseo. Los datos provienen del Observatorio de Rayos X Chandra de la NASA y la grabación se reveló por primera vez en mayo para la Semana del Agujero Negro de la NASA. Los astrónomos descubrieron que las ondas de presión enviadas por el agujero negro causaron ondas en el gas caliente del cúmulo que podrían traducirse en una nota, una que los humanos no pueden escuchar, unas 57 octavas por debajo del C medio, explicó la NASA.